Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no rov tau ntsib nej txhua leej txhua tus. Nram qab no kuv yuav hais txog ib zaj dab neeg, los yog hais txog ib txoj kev kawm rau peb tau ua kev kawm. Zaj uas kuv yuav hais nram qab nws muaj li no. Muaj ib tug huab tais, nws muaj ib tsev neeg sib hlub heev. Muaj ib hmo, nws pw, nws ua ib zaj npau suav li no. Nws ua npau suav tias nws cov kaus hniav los ib tug zuj zus, los tag nrho tshuav ib tug xwb. Thaum huab tais ua npau suav li no, nws txhawj thiab nws ntshai. Thaum kaj ntug sawv ntxov, nws thiaj hu nws cov thwj tim tuaj thiab hais rau lawv hais tias, nej cia li mus nrhiav ib tug xwb fwb saib teg saib moov los yog saib txog kev npau suav tuaj saib kuv zaj npau suav no yog li cas tiag. Thaum huab tais hais li ntawd lawm, cov thwj tim thiaj li mus nrhiav. Lawv mus nrhiav tau ib tug xwb fwb saib teg saib moov tuaj txog. Tus xwb fwb ntawd thiaj mloog huab tais hais tias, huab tais, koj hu kuv no muaj dab tsi? Huab tais thiaj teb hais tias, nag hmo kuv pw kuv ua ib zaj npau suav, kuv xav kom koj tuaj saib seb koj txhais tau kuv zaj npau suav no nws yog li cas tiag. Thaum huab tais piav huab tais zaj npau suav tas lawm, tus xwb fwb no thiaj hais rau huab tais hais tias, huab tais, koj zaj npau suav no txhais tau hais tias koj tsev neeg yuav tuag ib tug zuj zus tag nrho, tshuav koj ib leeg xwb. Huab tais hnov tus xwb fwb no hais li ntawd, huab tais thiaj li hais rau nws cov thwj tim hais tias, tus no nws hais tsis yog. Nej cia li coj nws mus kaw thiab ntaus nws 50 nplaws. Cov thwj tim thiaj coj tus xwb fwb ntawd mus kaw thiab ntaus 50 nplaws. Lawv rov qab los txog, huab tais kom lawv mus nrhiav dua lwm tus xwb fwb tuaj saib seb huab tais zaj npau suav nws yog li cas tiag. Huab tais hais rau lawv hais tias, nej cia li mus nrhiav tus xwb fwb uas txawj ntse tshaj tuaj saib kuv zaj npau suav nws yog li cas. Thaum uas lawv mus nrhiav tau ib tug xwb fwb tuaj txog lawm, tus xwb fwb ntawd nug huab tais hais tias, huab tais, koj hu kuv tuaj no muaj dab tsi? Huab tais thiaj hais tias, nag hmo kuv ua ib zaj npau suav tsis zoo, kuv xav kom koj tuaj txhais rau kuv seb nws yog li cas tiag. Thaum huab tais piav huab tais zaj npau suav tas lawm, tus xwb fwb no thiaj hais rau huab tais hais tias, huab tais, koj zaj npau suav no txhais tau hais tias koj yog tus uas muaj koob hmoov thiab hmoov zoo tshaj, koj muaj hnub nyoog nyob ntev tshaj txhua leej txhua tus hauv koj tsev neeg. Thaum huab tais hnov tus xwb fwb no hais li ntawd lawm, huab tais dhia paj pawg thiab zoo siab. Huab tais hais rau nws cov thwj tim hais tias, nej cia li coj tus xwb fwb no mus hauv kuv lub tsev nyiaj tsev kub, thiab muab rau nws 50 hub nyiaj 50 hub kub. Dhau ntawd, coj nws rov los no, kuv yuav ua ib pluag mov loj rau nws noj. Thaum cov thwj tim coj tus xwb fwb no mus hauv tsev nyiaj tsev kub, muab nyiaj muab kub rau nws, muaj ib tug thwj tim thiaj mloog tus xwb fwb ntawd hais tias, xwb fwb, zoo li kuv saib koj thiab tus xwb fwb ua ntej ntawd hais kuj zoo ib yam, hais los tib lub ntsiab lus xwb. Xwb fwb ntawd thiaj teb hais tias, yog lawm, huab tais zaj npau suav tsuas yog hais los tib lub ntsiab lus xwb, tiam sis kuv tsis hais qhov ncaj hais tias huab tais tsev neeg yuav tuag tag tshuav huab tais ib leeg. Kuv hais qhov uas huab tais nyiam thiab huab tais zoo siab rau huab tais tus kheej, vim yog hais tias huab tais muaj hmoo nyob ntev tshaj txhua leej txhua tus, ces huab tais yuav zoo siab tshaj li qhov uas hais tias huab tais tsev neeg yuav tuag ib tug zuj zus. Tus thwj tim thiaj teb hais tias, Wow, koj yog ib tug xwb fwb uas txawj ntse tshaj lwm leej lwm tus. Zaj dab neeg los yog zaj kev kawm los xaus li no. Ntawm no hais txog ib txoj kev kawm hais rau peb txhua leej txhua tus tau paub hais tias, thaum ua ntej uas koj yuav hais ib lo lus rau leej twg, koj yuav hais rau koj tej phooj tej ywg, koj niam koj txiv, txhua leej txhua tus, koj tsum xav ua ntej yuav tsum hais li cas kom haum lawv siab, yuav tsum hais li cas kom lawv mloog tau lawv zoo siab. Tsis yog hais tias koj yuav hais ncaj rau lawv, muaj qee qhov koj yuav tsum hais ncaj rau lawv, tiam sis koj tsum xav ua ntej, yuav tsum saib thiab xav kom meej seb qhov twg tsim nyog koj hais ncaj, qhov twg tsim nyog koj hais kom lawv zoo siab. Yog li ntawd zaj kev kawm hnub no hais rau peb paub hais tias ua ntej uas koj yuav hais ib yam dab tsi, koj yuav tsum xav ua ntej seb hais li cas thiaj haum lwm leej lwm tus lub siab. Li no xwb, ua tsaug txhua leej txhua tus uas nej los mloog txog kuv hais zaj kev kawm los yog zaj dab neeg no rau txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav khaws tau ua kev kawm pab rau nej lub neej mus yav tom ntej. Li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Yog tias koj nyiam thiab xav mloog txog txhua zaj dab neeg los yog txhua zaj kev kawm uas kuv yuav hais ntxiv mus tom ntej, cia li txav mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab, txhua zaj video kuv tso tawm koj yuav pom. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.